Сунтар улугар хорона хамсыгын утары бүхү ылбыт жоңа анан отыйыттан саглан ыдылыбыт акция түмүктенне Уопсая 5292 билети басқа түңеп биттере. Сүйүлэхтер аттара азбыт күннерге олоқтоқ телевидение бүхі беретігер бұхарылына. Манна ара сыналақ берес, телевизор, холодильник, морозильник, са, айфон, онтонда атын техника. Харчынан онна ара сөңеға сертификаттар ты хайсыватын продукцията оңынна. Берес Уопсай пондата балтара миллион сылковай кетенгесті. Сүрін берестері бөдөң терілтелер, улу сурбаниттара қайсыванай терілтелер тұрордулар. Онуға Нива масынаны бордоң балығатын сестерете, Эдер Улехет Лилиана Черепанова сүйді. Билет пен август ұйгал бұтым администрацияттан. Вакцина вон май ұйгалан бүтер бүтім. Қанды хүй әчім оқманды олақан біреге. Бүйер хүй бүппіттен олақан үйерін тұрабын. Толғыту олақ. Онны хұнтарылығын олақты оқтырын бараларын вакцинацияланың дендің рабын.